Una inversió de 860 milions d'euros en una superfície construïda de 375.000 metres quadrats i que donaria treball a 5.000 persones. Eixes són les dades de Puerto Mediterráneo. El projecte de construcció d'un macrocentre comercial i d'oci a Paterna continua, quasi quatre anys després, parada per la Generalitat, que s'oposa al projecte per les seues implicacions mediambientals. Tot fins fa un mes, quan el Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana anul·lava la resolució de la Conselleria d'Habitatge contra la proposta dels promotors. Una decisió judicial que per a l'oposició és exemple del sectarisme que impera a la Generalitat. Una vegada més veiem com el sectarisme en el botànic prima sobre la legalitat. Y en este caso, con la sentencia del TSJ, en la que dice que efectivamente no era necesaria esa declaración de impacto ambiental y que INTU cumplía con, con, las, con las condiciones. El Partido Popular va mesen ya y denuncia noves estrategias para parar este proyecto. Que a través de una enmienda a la ley de acompañamiento que acompaña al presupuesto, la chanita es decir, por la puerta de atrás, de la puerta de atrás, están intentando colar una reforma de la ley por la cual... El tribunal les vetó la posibilidad de hacer las cosas como la estaban haciendo. Me hace gracia, o no sé si me causa bochorno, escuchar al Partido Popular eh, decir estas cosas, porque cuando hemos dicho que, que tienen mucha paciencia en tu Mediterráneo, Es porque el partido popular lo podía haber aprobado cuando estuvo gobernando y no le, no le dio salida precisamente la señora boni que en ese momento era la consejera de infraestructuras desde paterna aposten per este proyecto que diuen no afecta al paisatge todo el contrari. que vengan con que es un paraje natural cuando saben que no está declarado paraje natural, Cuando están diciendo que va en un sitio que no va a ese sitio, porque ya te digo, este centro comercial, que también está en Zaragoza, convive con una pinada al lado, como le pasaría en este caso en Paterna, donde pues posiblemente es cuatro veces mayor en Zaragoza. Y no es que no pase nada, sino que se ha regenerado incluso la zona. Es la mejor garantía de regenerar una zona. para nuestros hijos y nuestras hijas, para que puedan pasear, para que puedan hacer senderismo, para que puedan hacer deporte y por lo tanto, pues mira, yo en vez de que estén en otro sitio, pues prefiero que estén pazerna. El projecte Mediterrani continua a l'espera, a l'espera que els interessos de tots coincidisquen en alzar a uns passos de casa el que seria el major centre comercial de tot Europa.